News Fast Karbi Anglong pherangke Joysing Teron lapen TK News apherangke Dorsing Tokbi atum pen methang asahem along pherangke amei kangni pon. Tangte labangso aputhak angton alamthe arjupon sinang. Kardom, neli men Joysing Teron, neli non amat News Fast Karbi Anglong News Channel alongsi sai tengpon bomlang. Lasi non bikhek nanglitum along laso social media along kevang nangkok adim abangke kedamtang apor ladak Nilip Press Club atum pusi pu, Nilip Press Club atum kedamtang July 7 arni hadak social media along kepangdak alamsi neli puthot kevoi aphansi neli vanglo. Hadak isi point, kadokave point abang neli uda jongdunde lapen mesen alangtum keningje ta, tame isi point alam nangsi neli kejongdam. Haladak Nilip asor sitame pherangke klem dolo sitame kachijuk abangke Duarbagori tahai, Hanjanglangso tahai, apotsi haladak abangsi news cover vet nangji pusi alangtum keningje. Pu alangli sitame Tarapung asorlo, lapen neli sitame Tarapung asorlo ma Nilip asorlo. Lasi non dolang nelitum along nangchetongdunde. Tangte nelitum nangtum aphan lamthe kevoiji abangke henlo, hadak jongsi pangdak vet nangji pute la ta chok. Nelitum konatsi kachijukdun ma, hadak abitung along kedodun konat ma, hadak jongsi nelitum dodun vet nangji, hadak birta pangdak chot nangji puta nelitum chok. Chok adim abangke lalo, sitame neli nanglitum aphan laso pen nangkevoiji abangke henlo. Nanglitum Nilip Press Club senglo pen Tarapung, Borpung abirta nangtum pangdak unlo ma, vanglo ma? Hadak akeduk kesung komatlo hadak karjap? Hadak arjap abang do ma hadak? Non neli Joysing Teron jongsi hadak dak, non Joysing Teron paklangtedetlo hadak. So dak kam keji ajoine hadak akeduk kesung Tarapung Borpung ahavar hadak pangdakdedetlo. Hadak kopipi aghotona lone, kopipi akeduk kesung lone, tovar kave pen chenglok, kadokave pen chenglok, neli pangdakdedetlo, pangdak abang do ma? Nilip asor hadak Press Club asor chevang ma hadak? Chevangve mati. Kedamtang Rosmi Terangpi, ko-an lone Karbi Anglong adang thepi, adet body ketheklongle ko-an apor lone, sitame arjulonglo social media along kadokave chethang pluplo. All Assam, all India ta chethang pluplo. North East angkang ta chethang pluplo. Tame hadak atum a-team atum vang ma hadak? Vangve mati. Kachepaduk nangke neli. Lalo hejo. Lapen Tarapung, lapen tangte Nilip keparlo, Tarapung Borpung along school do hadak. School do. Sitame hadak teacher atum than abang than ma thanthe ma? Neli paklangdedetlo, paklang abang do ma hadak? Lapen JJM pen danglok, PMAY-G pen danglok, lapen government atum hadak kipi kit kedo ma kave ma, hadak neli pen alangli paklangtedetlo, pen Engleng sangho do, Semsing Engleng do, alanglitum, nelitum paklangtedetlo, vang pen paklang ma hadak? Nilip angkang puke Chokihola, Daihori, daho Chokihola, lapen Koilamati, Rechomili, lahai vet kali mati. Nilip angkang jongsi pangdakji pulo tangte lake Tarapung Borpung pen chenglok, kadokave atok ano sitame kaiketa cheroktok dun nangji. Lalo he yo. Lasi neli kaningje chokchedet tahai. Sitame hadak kechijuk atum ke hadaksi pangdak vet nangji pu alamsi hadak kipu pon do. Neli haladak sitame ihin at aphar nat abangke neli la alangtum kaningje a-video biponpo. Lasi pu ihin abangke nelisi kaningje dopo, si nangtum hadak le lang. Lasi nelitum ke Nilip asorlo, sitame kachijukdun, chitebok het ladak adan prodan abangke Duarbagori pen pinak pusi nelitum daksi jirpo jirpi kadokave keduk kesung kadokave sitame nelitum ke daksi pensi nelitum ke adan prodan kedo. Nil Tarapung Borpung pen ke Chokihola Nilip, Chokihola an kedamjin alang ke nelitum ke helopik. Lapen alanglitum tame kehelopik ajoinesi pini arni anta ningkan 5 lo pu alangtum hadak Press Club keseng tame Tarapung Borpung along akeduk kesung monit kecharchong pen danglok, ghora kepon un-e kadokave pen danglok tame alangtum vangve mati. Lalo hejo. Lasi neli ke jate ja jongsi pangdak longle pulo tangte neli ke a-media masi klemkledetpo. Neli ke khei ajoine, lapen neli lang-etlo, Tarapung Borpung anvetlo social media along keklangkle ke. Kadokave ahavar an abang ke social media along akeduk kesung kadokave anta klanglaplo. Tame Tarapung Borpung along keklangkle kaita social media along akeduk kesung kopi mata klangkle pu ajoine si neli karjap. Neli paklangdunji, rat ahongjai along vangji, CM, EM pen danglok kadokave, ladak hamphang asong patheklong nang si neli ke Tarapung Borpung apharman si karjap chot. Neli ke kadokave pirthe adang apharman le neli karjap. Karjap damlo matangte kalilo, kalanglo mate kalilo neli ke. Minthing abang ke Tarapung Borpung abirta kaiketa thekdun pa rat ahongjai along kevanji aphansi karjap chot. Minthing neli planning abang ke. Non abang ke alanglitum pulo, hadaksi chiyuk tanglo pon neli along paklang longlelo neli abirta pulo tangte lata neli thang alam avelo, chorolo, kali pu abang anta birta nangchi-en nangpo. Neli ahin pen kadokave, an abang ke. Kadokave ta neli kaningje chokchokche sitame lake rat atum si chinilo. Non Tarapung Borpung sitame pini monit kecharchong, pini tomon kethe, pini le school osomar, thanbang ave, pini lason aghotona, pini lapu Borpung Tarapung along sitame labang ke alanglitum si chevang nangpo. Tongsekot pen sitame chevang nangpo. Lal hejo. Nelitum abang ke, athema nelitum ke hadak an abang ke nelitum ke, nelitum ke pus pus sitame nelitum abang ke dak Duarbagori correspondent atum si kaike sitame nangrapdunbomlo neli along Tarapung Borpung along sitame akimi akerap abang ke ta Duarbagori apherangke atum ansi kaike tame Tarapung Borpung along ke nangchetodunlo. Kedamtang Rusmi a-case pen danglok kadokave sitame dak Duarbagori apherangke methang Karbi Anglong apherangke bakibat atum nangcherap chetodunlo. Tame arnisi July 7 arni abang ke neli asor sitame uchiyuk tanglote neli along ke birta pangdak longlelo pu alam dokok pusi neli pangdakledetpo. Lasi Tarapung Borpung akeduk kesung abang ke alangtum si pini abang ke neli kasomjailo. Jongsi Press Club angbong jongsi puchidam longle chevang longle pu aron ketok aron do pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan than. Nelitum pini Press Club pen le nelitum ke press meet kehang kali. Nelitum Duarbagori Press Club atum ke nelitum ke anuttin hanta nelitum ke khangke news ke nangpa-en nang. Athe ke nelitum ke le dam un-e adim adoji. Kedam un-e adim adoji. Lasi nelitum ke dak nelitum ke vang longle aphan kali. Kevang kevang long. Sitame alangtum kevang pen vangvet non, dovet non, news enponvet non, ponvet non. La nelitum thang alam ave, maduta. Atheke lasi pini nangtum aphan kethan abang lalo, itum kachekhang, chekhang nangne pe chekhang nangji, keme alam thengno alam tame itum laso angbong do nangji. Sitame non abang ke, laso alam actually abang ke, Harson Rongphar alam ke apotsi nangtum abang ke labangso press meet kepha, ke dak abang ke rat Karbi Anglong arat atum ta non ke nangchini daklo. Atheke Harson Rongphar aphan labangso asarpi aphan bang ketheng, labangso alam apotsi nanglitum abang ke labangso press meet kedo. Labangso ahut ke nelitum aphan ke hadak rong arat atum ko-anlo phone nangkor. Ageng thakthak, bang throksi nerkep nangdo, phone nangkor sese. Eta neli atum aphan pulo lamsam pen chingki nangchoklo, ingsamji nang, nangtum nangphrang aphan mesenlo te choklo pulo. Ta lamsam do ma ave ke. Lasi ta social media along ma nangkoklo. Inut pherangke aphan thupeji pute ko-an akeme. Nangtum aphan nangrore ma neli Press Club atum aphan? Nangtum pherangke kali ma? Lasi nangtum aphan neli last neli decision en nang kalalo. Nangtum ta ning oi ri, ilitum ke keme akam an aphan ke itum klem nang, nelitum ta Tarapung aso. Lasi non pen nangtum putang detlo apotsi, labang ke direct nelitum tame neli angjong nunglokpo. Nangtum neli Press Club asor, penap penapdik punon, arnivang punon, ajo phirlo pen chenglok, keduk kesung pen chenglok, Tarapung to, Tarapung, Borpung, tha ma, Rengma Rong to ha Sarihuti la-an ke nangtum ajo phirlo ta nangtum vang nangji. Nelitum ta neli vangvelo ke. News ke-enji aphan lok nangtum vangvelo. Eta nangtum news nang-en nangji dak Tarapung, ekdom arlok pen chenglok ajo phirlo tame nangtum vang nangji. Lasi neli nangtum aphan than dek cholo. Lasi choro parpiklo, kadokave Karbi Anglong arat do-an nelitum aphan nangke labangso news nangkelangdun apot. Lasi nelitum pini abang ke itum Press Club hiyan nelitum lam kachepangyar apot kali. Sitame ilitum press hiyan angbong ke itum keklem kedam nangji, kemesen nangji, aron ateng pen itum chini nangji. Lasi Press media klemji pulote nangtum aron ateng pen chinilo pulo tangte anke nangtum keklem mesenpo pusi neli nangtum aphan pachinilo. Si Harson Rongphar alangli lam pusi non ke itum ke labangso alam chiphu nangkok pusi, lasi Harson Rongphar media atum aphan anke alangli thupetji pu alangli kaningje, thatpongji, a-ok nangchodetji pu an kaningje, labangso alam kepaklangdet pen apotsi neliphan neli Press Club asor abangke Karbi Anglong arat ta chininon, neli Press Club asor abangke labangso press meet kephasi nelitum aphan akoi nangkepilo. Lasi nangtum kadokave aphan neli la-an neli lamthe ri bichek si nangtum aphan kurvangthu pajirsi neli lamthe ri bicheklo, kardom.